Pagsarmingan. Natural laeng ti panagbitot, no ti puso kan panunod, kat maandingay iti sapuyon ni suliso. Ngam no ti tao ngagbitot wano agpasulman, agdalat ta silet ti panagbabawi iti kaunggan na, aturan na dagiti bitot na, kat sapulan na tinalintag adana, babaan iti tulong tinamarswa, amang linis iti puso kan panunot na, kat rumusing pinamnama iti kaungkan na. Pagsarmingan. Agpin na sinusya talay. Vicente, maudin da ito'y arimasta. Pasinsyakan, nurong unka. Sinusya yun, awanin, ti asino man, ang makaabak kanya. Vicente! Vicente! Ayop ka! Ayop ka! Nadalaman ti asawag! Ngum inuluyam lang ta! Agpin na sinusya ka, Valerian. Nonya di saritaan, isungarod, ti matumpal. Ayop ka! Ayop ka! Maurang ti building ngayon tayo. Anya tinagamit mo, Valerian. Agpamada tayo ang mauram amin! Hindi tayo ito yung building! Saan na mawalin? Salve, kang anak mi! Salve! Salve! Anak ko! Anak ko! Salve! Salve! Rumor pa yung idilaga building. Amangan numayraman tayo kaya mauram. Douglas! Anak ta! Nabati ti Silen! Diyak makastrukta nagkayam-gaman di apoy! Anya? Masama na mahala ta ti anak ta! Agdan lagi di bombero, ganun lagi di pulis. Amangan lumatili tayo. Hindi tayo pala rumuan nito eh. Mayraman ta pa'y mauram. Nagkayam-gaman ti apoy. Kasanan ti anak ta! Salve! Ti anak ta! Alam ta ti anak ta! Di Silen ngayon na! Awanin ti maramidan ta. Magpupuran ng tisilen ngayon na. Sana malinday tayo! Anak ko! Oh my God, Salve! Oyod! Ispalit ka di anak na Douglas! Dito pa naman di Oh my anak God! na! Anak ko! Gilier. Ha? Mama, adda ka mo't gayam dita. Nalaing ka namang lisi ti arnis ko. Oh, alam ti arnis mo. Oh. Bravo!
Bravo, Gilier! Nalaingkan! Nalaingkan iti uray anya kita tiranget. Talaga sinurok amin, mama. Tapno maaramat ko iti panang balas ko iti nang patay itamak. Agsagana ka, Gilier. Tadumteng to dayta aguntaway. Di akon makauray, mama. Kaya't ko talaga nakasangod ay at Douglas da Silva. ₱2 million. Anya. Deal? Nasayat no kasta. Bye. Douglas, Oh, ani ati masapol mo. ada ka di man ang laban ang mapasamak? Business tayon daytoy, Salve. Adumat ti lumaban na tao tayo. Nagado alayas ngagtutubo tinteresado iti daytoy. Isu ngay madumat ti taraken ko. Aging kat kaano day tingar aramidam, Douglas. Illegal day to'y. Aglamlamang kayo tunggal adamaangay alaban. Kasanod no matiliw kayo? Saan kami amatiliw? Tawan met ti agichucho. Malaksid. No adda ti traidor. Ngam imposible nga dati ag traidor. Ket might ited met ti umiso abayad. Dagiti makilablaban nga ubing ko. Douglas, Kayat da pa'y nga rod ti makilablaban. Excited da. Tunggal adda maangay alaban. Iso adi ka nga rod makibibiyang, Salve. Siyak ti makamoy ti amin. Laglagi pem abimak nang ta. Gapo iti daytoy. Gapo iti panakilablaban ko iti. Tawan met Apolos tinakaabak kanya. Iso nga ita, may sak meten kadagiti mako na big boss. Iti daytoy a business. Nalpasan ti panawen ko as siyak ti fighter. Ita, mang trainak langen kadagiti agbalin akalalaingan a fighter. Nagdakkel ti mapastrek no taok ti mangabak iti tunggal laban. Salve. an-anuam tinagado a kwarta. No adumot nga agtutubo ti maisagmak. Iso nga rod arumbeng alalaingan da. Ag-training da na imbag. Tapno saan da may sagmak. Masapo lamang amakda. No addadan iti uneg tiring. Apagrangetan da. Rumwarak, Salve. Papanam, Sarakek ni Valeriana. anya? Nasakit tinakam ni Valeriana ken ka. Apay amapad ka payla itayan na. Ada na patay kapag saritaan mi. May papanda ito'y iti umadanin alaban ama pasama. Ha? Kayat mo asawan? Taraken ni Valeriana ti fighter akabalubal ti taraken mo? Kasta nga rod. Makita ita no asino tinalalaing kadagiti tarakan mi. Douglas, nalipatam ka din tinapalabas. Diyak tumalipatan, Salve. Ken maysa, trabaho lang. Walang personalan. No naira na asyak tinadaleb iti daydi agundaway. Siyak met ti inuluyan ni Vicente. Douglas, Masapo la pagsaritaan mi anaimbag. Ti may papan iti mapadpadaanan aranget. Mama, sumurutak kada kayo. Saanan, agbatikan Gilier. Kaya't ko ang makita ti ayop anang patay itamak. Saan pa nga ita ti umno a panagsanguyo? Saan ka pa ya nakasagana? Mama,
Agsanay kakit diyan ay pagkilier. Tapno inton dumteng ti panawan, asikan ti lumaban iti ring. Awan to Apolos ti makaparmagkan ka. Ha? Ipakitam iti uray asino. Asika ti kalaingan iti laban. Ta sigurado amaragsakan ni papam. No awan to Apolos ti makaatiw kan ka. Kaya't kung ti lumaban, mama. Ubing kapay, iho. Ngambasit lang na panawan, mabalin munton ti lumapan. Kunakman, no di mon kayat Apolos, ti sumango kanya. Valeriana. Apay kit dinasaan? Sa anak mo't atakrot, Douglas. Amok ti kinatured mo. Nakarkaro pa'y, anagbalin ka anatured. Idinatayin ti asawam. Idi pinatay mo. Valeriana. Pasat ti saritaan nga uluyan, ti asinuman nga umuna amatumba. Iso ti muna anatumba. Saan na makalisipay? Loser ti asawam, Valeriana. Di mo iraman iti saritaan ti asawak, Douglas. Napunot unay ti ulom, Valeriana. Nasiglat kalata. Ngam saan na kaya't asawen, anangabakan, tanakugtaran na. Nagsarak ta tapno maisiran ti dil para iti mapaspasungadan alaban. Iti nagbaitan ti taraken mo ken taraken ko. Malaksid no. Umatras ka. Di kan tupulo sa tarasan. Ipasigurado kan ka. Inot, ama ibos dagiti taraken mo. Babaan kadagiti taraken ko. Agsagana ka, Fredo. Sika, tilaban ko ita. Ha? Agpeso, boss? Wen, masapol ngagsanay ka na imbag. Laglagi pem, nga umuna alaban mo daytoy. Boss, Kaya't ko nga bakem ti taon ni Valeriana. Nalawag ka di dayta. one boss, nalawag. Aramidik ti amin, tapnosak ti mga bakiti dahito laban. Nasayaat no kasta. Dakkel ti porsyentom. No sikat ti mga bak, Fredo. Iso kayat ko ngagsanay ka na imbag. Matumpal, boss. Ikagumaak amaala tayo ti kwarta. Good. Kasta ti kayat ko. Palaban, akas kanya. Apay ani Fredo ti ilaban mo. Ubing pay dayjay. Mabalinen, baintinan. Kalalayngan na makilaban. Douglas, Kaya't ko ang matrain ni Fredo. Kaya't ko nga iso ti agbalin na akalalaingan. Kadagiti amin na fighters ko. Oh. Oh, di kag sinaay tinauneg. Di ka mang malas. Salve. Malagip ko laang tinapalabas. No kumata si bibiyag pay ti anak ka. Salve. Saan mo na panunutin tinapalabas? Awanin ti may tulong dayta. No agsansanuong kalatan na kanayon.
Move on. Kasta ti kasayatan nga aramiden ta. Ya! Fredo! Bumangon ka! Titingnan ko. Nabak kang di ka. Awanan ti maramidang. Kasanungay, Douglas. Taraken mo tinaabak. Kukuha kon ti 2 million pesos. Nakachambalaeng titarakan mo, Valeriana. Kasta? Saan mo lang ang maaklon ti kinapudno? Ngam naabak kayo talaga. Nakakaasi tinagbanagan titaraken mo. Sige. 5 million para iti rematch. Anya? Sigurado ka, Douglas? Wen, sigurado Kaya't ko panagnakan kang ka. At tiyambalaeng ti panangabak ti taom. Sige, tapnawan ti makunkunam. Patgan ka. Ibagamlaeng no kaano ti kayat mo apa nag-rematch dagiti tarakenta. 5 million pesos, Douglas! Douglas, 2 million ti abak mo. Iso apa nagkunak, hustunan. Anya ka di tangay bagbagam, salve. Husto nga ruden. Nakakaasi ti taraken mo itinamayan ti taraken ni Valeriana. Naderder ti rupa na. Sana bale, tadamat ti rematch. Dakdakkel agatad ti mapastret, no mangabak ti taraken ko. Douglas, Nabayagan na kastoy ti pamastre ka. Di ka paila na iruwam. Patib kerem ngamin ti pusom. Salve. saan ka kadi amaasyan kadagiti taraken mo akaslaan nakmun? Trabaho laeng, salve. No nakapsot ti pusom. Saan ka may bagay ditoy? Impakpakaunak daytan kadagiti taraken ko. Ngem kay kayat damet latta ti agbali na fighter. Kay kayat dan ti makilablaban nga adda ti kwartana. Ngem ti adda dalang dita at ambay dalang aruden. Awan pa'y makuna a pamilya ken balbalayda. Nagasat da pa'y ngarod. Takaslay ni kak idan iti pamilya. Babaen, iti panagtrabaho da kanyak. Pakawanan nak, boss. Naabak tayo. Saan pa yung makunanabag tayo, Fredo? Boss? Adda pa'y rimatsyo. Kaya't ko nga ipakitam. Asika ti mga bak, iti da iti agondaway. Nalawag. Oo, boss. Ikondisyon mo ti bagim. Agsanay ka na imbag. No may pangabak mo ti rematch. Kukuam ti maysa a milyon. Agpaiso, boss. Wen, basta'y kondisyon mo ti bagim, Fredo. Dakkel ti panagtalagkoken ka.
asikan to ti agbalin a kasiglatan a fighter ko. Aramidag ti amin, boss. Sana nga may 1 milyon ti kwartam. No may pangabak mo amin dagiti laban mo, iti masangwanan. Agrobot ka, Salve. Sumurot ka iti pakaangayan ti laban. Saanan? Amo mo't asipod pa idi kat jak sumursurot iti dayta. Jak kabailan akit kitaan ti pan nakabugbog dagiti makilablaban. Nabayagan na kastoy ti pagbibiyagan ta. Ngem di ka paila na iruruam. Douglas, Di mo ka di kayat abuyaen ti pan nakilaban ni Fredo. saanan? Sige nga ron. Sikati makam mo. Agbati ka nga ruden dito'y balay. Fredo, kasla anak-nakan ka ni Douglas. Iso apang asim. Sumangpet ka asibibiyag. Ma'am Salve, Di mo itulok asi ka ti madangran. Kindawag ka di mo ululuyan ti kalaban mo. No iso ti umuno na amadalab. ikaw gumaak ang ipanghabak ti laban ko, ma'am. Kan may sa, patcheck nga awan ti mauluyan iti dayti agundaway. Tawan mo ti kasta saritaan. Nasaya at no kasta. No bilang taada ti kasta saritaan iti panakirangad mo. Saan ka nga uman anugot? Di ka pumatay, Fredo. Depende dayta, ma'am Salve. Anya? Noon niya ti saritaan, isungarod titong palek. Sumursurot ak langit ang nyaman nga bilin ni Boss Douglas, tay sumot ti makamoy ti amin. Fredo, Sige ma'am, mapan ako ni ni Boss. Mapan kami iti pakaangayan iti rangat. Dito'y talang agtugaw, Gilier. Sigurado nga ta ang mga bakti tao tayo, mama. Wan iho, sigurado dayta. Kondisyon titaraken ko, iso apat siya ka mga bakmanan iti daytoy a rematch. Mama, Kita man ang bag, no kasano alumaban dagiti fighters. Tapno ang mumtumo ti aramidam, no si Kan ti lumaban. wan mama. Dayta ka talaga ti adalag. Saan mat ana ilimod kan ka nga illegal daytoy? Awan ti umno apagan nurutan iti pannakilaban. Basta no asino ti umuna a matumba, kat saanan a makabangon, iso ti maabag. Makaamon no anya ti strategy ti fighter, tapno umuna a matumba na ti kalaban na. Valeriana! Imuna kayo gayam ngay may ditoy. Madlaw nga excited kayon iti daytoy a laban. Wen, magagaran akon ang makakita iti pan nakadalab ti taraken mo. No nadaleb titaraken ko idi mo na alaban na. Sigurado asaanen ang madaleb iti daytoy agundaway. Para makita, Douglas. No saan man ang madalab ti tarakan mo. Sigurado ka asikanto ti madalab. O niya, dumagdar ka! Sigurado asaan ka na makabangon. Naturugan ti kalaban ko. Nangabakak! Nangabakak!
Tinangabak, Fredo! Kukwata yon, ti 5 milyon. Boss, Kunaktumet ngamin, akabailam. Si kanto ti agbalin, akalay nga na fighter ko. Awan Apolos, tinaramidan ti tao ni Valeriana. Nakaturog pa lang aging gaita. ginarabig ko ti amin. Tapno siya ka talaga ti mangabak, boss. Rumbeng laeng, kasta ti kayat ko a tao. Nasiglat, ken kabailam at talaga adaleben ti kalaban mo. Kasano nga'y Valeriana? Kukuha kon ti 5 milyon. Saan pa yan alpas ti amin, Douglas? Addakan ka, no kayat mo pa'y alumaban dagiti taraken mo kadagiti taraken ko. Bagito laeng ataraken ko tinang daleb, iti taom. Saan ka nga agkampante, Douglas? Ibagam laeng, no kayat mo pa'y ti lumaban, Valeriana. Douglas da Silva. Nagbastos ka nga agtutubo. Gilier, Di mon samet ammo ti kabaelak nga aramidan. Amok ti kabailam nga aramidan. Ngam sikat ti saan na makaamoy ti kabailak nga aramidan kan ka. Dagiti Proverbio, Kapitulo 10 ket 6, iti versikulo 10 ket 8. Agturong ti kinatangsit iti pannakadadael, ket ti kinapalangguad iti pannakatnag. padaanan ti paggibusan ti pakasayta na tampok ditoy. Pagsarmingan. Sound effects kan musika, JR. Script kan iti direksyon ni Jovi Dupais. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions kan Lady L Channel. Pagsarmingan. Thank you so much, kadrama! Kung magustuhan nyo naging dramas na yun, like, share, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!